vers la lumière, une prière d'espérance. Ô Dieu Tout-Puissant, dans ta grandeur infinie, toi qui parles au roi, aux humbles, à la vie, entends ma voix montante, humble prière ardente, que mon cœur dépose en ta main bienveillante. En ces temps troubles, dans l'obscurité des jours, tu t'es révélé, Seigneur, à notre amour. Par le prophète Isaïe, tu as parlé, et dans tes paroles, l'espoir est semé. Seigneur, je te demande un signe, une lumière, un rayon d'espoir dans cette nuit, cette sphère, une étoile brillante au milieu des ténèbres, pour guider mes pas, éclairer mes vertèbres. Je ne veux pas mettre à l'épreuve ta main. Non, je demande juste un signe divin, une promesse, un souffle de ton amour, pour me donner force et courage chaque jour. Ô maison de David, écoutez donc ma voix. Ne fatiguez plus Dieu, cessez ses faux exploits. Car le Seigneur lui-même nous donne un signe. Une vierge enceinte, ton amour nous désigne. Voici que Jésus-Christ naîtra, Dieu avec nous. Dans la crèche humble, sous les cieux, à genoux. Il viendra nous sauver, apporter la lumière, et dans son doux regard, notre cœur se libère. Que ton nom soit béni, ô Dieu Tout-Puissant. Pour ta promesse infinie, ton amour ardent. Dans la nuit la plus sombre, tu es notre étoile. Guide-nous vers la paix, vers tes bras qui nous voilent. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen.